Асра юлмалли открыткӑсемпе сувенирсем, хӑйне евӗрлӗ ӳкерчӗксем тата уяв концерчӗ. Шупашкарти тӗрлӗ садике ҫӳрекен ачасемпе воспитательсем социаллӑ реабилитаци центрӗнче вӗренекенсем патӗнче Мӑнкун уявӗпе пулчӗҫ. Ҫак уявӑн тӗллевӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасене савӑк кӑмӑл парнелесе кӑштах та пулсан телейлӗрех тӑвасси. Тӗрлӗ учрежденирен килнӗ ачасем тӑрӑшсах хӑйсем мӗн пултарнине кӑтартаҫҫӗ. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, спортри ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Реабилитаци центрӗнче ӑс пухакансем концерта ҫӑвар карсах пӑхрӗҫ. Унтан хӑйсем те хӑнасене савӑнтарчӗҫ. Ҫак эрне Мӑнкун эрни. Ҫавӑнпа та ача садӗнче вӗрентекенсем ҫак питӗ пысӑк мероприяти ирттереҫҫӗ. Ачасем пурте кунта пуҫтарӑннӑ, вӗсем мастер-классенче участвовать тӑваҫҫӗ. Мӑнкун эрнинче чӑваш халӑхӑн традицийӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ачасем ачасене савӑнтарни, паллах, хӑйне евӗрлӗ пулӑм. Кун пек чухне вӗсем пӗр-пӗрне ытларах ӑнланаҫҫӗ, туслашаҫҫӗ. Ҫакӑн усси воспитани ӗҫӗнче те лайӑх палӑрать. Воспитательсем ятарласах кунти ачасене валли тӗрлӗрен мастер-классем хатӗрленӗ. Вӗсем тулли кӑмӑлпах Мӑнкун ҫӑмартисем илемлетрӗҫ, тӗрлӗ ӳсен-тӑран вӑрринчен капӑр япаласем ӑсталарӗҫ. Ытти ҫынсемпе хӑйсене тытма вӗренсе пыраҫҫӗ вӗсем пирӗн. Пирӗн ачасем те хӑйсен шкулӗсене ҫӳреҫҫӗ тата пирӗн пӗчӗк ачасем садика ҫӳремен ачасем пур. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ садика ҫӳремен ачасемпе садикра ӗҫлекен специалистсем килсе тӗрлӗ занятисем ирттерни питӗ пӗлтерӗшлӗ вӗсемшӗн. Халӗ Шупашкарта ятарлӑ проект пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн тӗрлӗ организацире тӑрӑшакансем вӑхӑтлӑх йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасен пурнӑҫӗнче хутшӑнаҫҫӗ. Ача сачӗсем, паллах, айккинче юлман. Мускав районӗнчи социаллӑ реабилитаци центрне, сӑмахран, харӑсах сакӑр садик килме кӑмӑл тунӑ. Йывӑрлӑха лекнӗ ачасене ҫакӑн пек уяв парнелесси малашне ырӑ йӑлана кӗрессе шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Ирина Ромадова, Вадим Владимиров.